B4 dari sekolah TK Model. Ya, baiklah teman-teman, kita hari ini akan membuat video memasak pisang pasir lumer, ya kan Dek? Ya teman-teman, simak video kami sampai selesai ya. Baiklah, yang perlu digunakan untuk membuat pisang pasir lumer terdiri dari pisang, ada tepung roti, ada tepung terigu, ada untuk penyedap rasa, ada meses, dan juga susu saset. Nah, sebelum ke langkah selanjutnya, pisang terlebih dahulu dikupas dan dipotong sesuai selera. Setelah itu, dicelupkan ke adonan tepung yang telah diadon tadi, dan setelah itu ditaburkan atau dilapiskan dengan tepung roti. Lakukan secara terus-menerus sampai pisangnya habis ya. Ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Kelas berapa, Dek? Kelas B4 Dari TK? TK Model. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.